Talofa lava i lenei foi itulā Samoa o le taeao, le lona 17 o le masina o Setema ae alo mai o le faaopoopoga o tala lauletio Polenisia. O le taeao muamua lenei ua usua'i ai faipule e 31 o le Pulega fou o le Malo o Samoa i o latou ofisa ma potu o le Maota o le Malo i le eleele fou i le taulaga i Apia. O le feiloaiga muamua a le Afioga i le Palemia Laaulialemalietoa Polataivao Fosi i le uma ane o le faatautoga i le Aso Lua, aso 16 o Setema, na faavagavaga ai le taimi o le Taitai o le Malo mo le au faasalalau, ma ia momoli aloaia ai lana faafetai faapitoa i le galuega a le au tusitala talu ona taumafai le faamoemoe ua taunuu manuia. Ma sa tuua ai feiloaiga masani, ae o le leai o sona taimi mo se tasi o le au faasalalau. O le feiloaiga lava lea ananafi, na talifuaitau ai foi le Afioga i le Palemia i nisi o mataupu sa fia maua i ai se faamalamalamaga i le uma ane o le faatautoga. Peitai, e le i tuua ai lona fia faafetaia muamua o le vasega o le au faasalalau a Samoa. A o le aso lenei, o le aso o le faafetai. Ua ou manatu na ona outou omai e avatu lau faafetai foi ia outou, ia, ma le lipotiina o tatou tala. Aua o le lalolagi atoa, lea sa maimoa ma tapuai mai i le tatou feiloaiga, aemaise le tapenaga, ma e taua i ina la outou galuega. Ua manatu ai tatou te fesilafai i le tulaga aloaia ma outou uma le au tusitala. Ae i ai lava le lagona e le uma le faiaso o le Alii, ma le tatou feiloai pea i nisi o tulaga aua le tatou faamoemoe. Ae afai lava o i ai se isi o outou o le mafai ona taofiofi ana fesili, ia, o le a ou taumafai lava e tuuina atu se faamatalaga i ni mataupu ua outou silafia e maua ai se filemu o le atunuu, ia, ma ni tulaga i ni mataupu ogaoga ou te le o iloa atua. A o le faamoemoe lava ia ua tau i le aso, o lea ua faatauto le faigamalo filifilia. O lea foi ua aumai le faatuatuaga a le atunuu ou te tauaveina ai le faigamalo. Ou te manatu e tatau ona toe fai lelei ni tatou faiga faavae ma tulaga uma e maua ai le tatou sootaga vavalalata. E pei ona ou fai atu, media is part of our development. O le media o le agaga foi e tulai i mea faatemokalasi ina ia tumau pea le saogalemu, malamalama, manino faiga faavae aemaise mea o lo o faufau ai le faigamalo i lea taimi i lea taimi. E taua la outou galuega. Ae pei o le taeao lenei ma le afiafi lenei ua ou manatu, faafofoga tapuai mai e Samoa, ia aemaise foi le tatou faamoemoe i le aso, tatou ave lea i uta. Momoli le agaga faafetai i itutino uma o le tatou Malo sa tapenaina le faamoemoe taua. Faauluuluga o Matagaluega, tagata faigaluega, e le gata i le Faigamalo ae faapea foi i le Afioga i le Failautusi Aoao o le Palemene. Ua tatou taunuu ai se taunuuga sa tatou manatu o i e tatau ona amata ai le Faigamalo filifilia. Ia, o lea ua tau itula o le Faigamalo fou. O lea foi ua ou saofai atu i le Nofoa e tatau ai ona tatou fesilafai ma feiloai i so o se taimi, i so o se taimi, faamanino ai ma faamalamalama tulaga uma o so o se mataupu. Ua outou masani foi ia te au, e leai ni tatou fesili faatapulaia, tatala le avanoa i taimi ma tulaga talafeagai, ae se i uma lelei le faamoemoe o le polokalameina e nanai tulaga o tatou press conference, ia tatou o loa lea e mavaevae lelei ia faatulagana o lea matafaioi ma lea matafaioi. Le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa Polataivao, Leuatea Force Schmidt i le feiloaiga ma tusitala i le aso ananafi. I nisi o tala, toe tasi le vaiaso lea o lo o totoe ona papau loa lea o le Tala o le Tupe a le Malo mo totogi o tagata faigaluega. Peitai o saunoa le Afioga i le Palemia, Laaulialemalietoa, ua uma ona feiloai le Malo filifilia ma Matagaluega a le Malo, aemaise o latou o gafa ma mea tau tupe. O le 25% o lo o lava isi itutino mo atinae. O le mea manaomia o totogi o tagata faigaluega ua le o mafai ona totogi ovataimi i le taimi nei. Ua uma ona ave le faatonuga i le Matagaluega o Tupe e ave le galuega masani o le Tala o le Tupe, le Emergency Budget i lona vaega 105 e tapena ai i totonu o le 30 aso. Fautua foi le Afioga i le Palemia e tapena ia lava se tupe ae le o le uma ane o le 30 aso ae toe faapea mai e toe extend pe faaopoopo se isi taimi. Tapena le Tulafono lea e mafai ai ona pasi i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo i lalo o le fautuaga a le Kapeneta e faagaoioi ai le Malo. O le aso, le aso Lulu 17 o Setema 2025, e pasia ai e le Kapeneta lena faatatau e pei ona saunoa Laaulialemalietoa. Ua pasia foi le Minisita o Tupe ua agai ai e tapena le emergency budget ma faagaoioi ai loa mo tagata le o lava totogi ma ovataimi. O le 30 aso e tapena ai e tuuina atu i le Palemene. O le vaiaso lona tolu o Oketopa, ua faasee atu i le Palemene i se paketi po o se tupe faasoa masani i le Maota Faitulafono. Peitai o lo o fautuaina e le Palemia le Matagaluega ia faalava se tupe i le 30 aso ae tapena lelei le tupe faasoasoa aloaia a le Malo. Ia amata ai le Malo i se tupe faasoasoa lelei ma avatu i le Palemene ma Komiti faasolo i le lua vaiaso masani e i ai lava le tupe e tua i ai mo le taimi lenei. O le aso e pasia ai le tupe faasoasoa mo taimi faafuasei e manaomia ai. Tala na o lenei itula, mai lau Leitio Polenisia.